dingin. Bentar ya, ini aquanya. Jadi berapa ya? 2.000. Nih. Ih, apa? Ini aqua dingin ya? Iya. Jangan minum yang dingin-dingin, batuk. Enggak kok, itu enak. Ih, besok kalau apa batuk jangan salin ke es chai ya. Iya. Teman-teman kita makan yuk. Ayo. Tunggu dulu. Teman-teman lagi pada ngapain? Lagi makan jajan pelangi nih. Ih, jangan makan di kayak gitu, nanti batuk. Apa kok Kak Esca? Ini enak. Iya, enak kok. Ya udah, besok kalau kalian semua batuk jangan salin ke es chai ya. Iya, Kak Esca. Loh. Ini kok jadi batuk semua? Kan kemarin KSC bilang jangan makan jajan sembarangan. Iya deh Kak Esca, kita nggak bakal ngulangin lagi. Iya. Iya.